hermanos, ustedes tienen que visitar a los dueños de este colegio. Cuando llegamos a este colegio, comenzamos a hablarles de Cristo, lo que yo no sabía que el dueño era un ateo. Y no quería escuchar absolutamente nada de Dios. Y él de pronto me dice, ay, cállate, me estás incomodando con lo que estás hablando. ¿De qué religión eres? Le dije, soy adventista del séptimo día. Ah, me dice, estos adventistas son una desgracia. El vecino que tengo acá al frente es adventista. Y le dije, ¿qué ha pasado? Le digo. Y me dice, cada vez que nosotros hacemos formación aquí en la parte de la calle, este vecino agarra agua y lanza en mis alumnos. ¿Qué testimonio estoy dando de Cristo? ¿Qué persona sí va a querer ser cristiano, digo? Sería imposible que una persona que no vea a Cristo en mi corazón quiera seguir a Cristo. Pero si yo comienzo a vivir con Cristo, pasa algo interesante. Existe una verdadera transformación. Vamos a abrir la palabra de Dios y vamos a ver dos historias espectaculares de lo que pasa con los discípulos. Vamos a ir a Lucas capítulo 9 y luego vamos a ir a Lucas capítulo 10. Son dos historias muy parecidas, sino que tienen números diferentes. ¿Alguien me puede ayudar con la lectura? ¿Quién gana? ¿Quién gana? ¿Quién gana? 9, del versículo 1 al 6 primero. ¿Quién está ahí con la palabra de Dios? Lucas capítulo 9. ¿Alguien está allá? Oh. Sí, fuerte, por favor. Jesús reunió a sus 12 discípulos y les dio poder para sanar enfermedades y autoridad sobre todos los demonios. Luego los envió a anunciar las buenas noticias del reino de Dios y a sanar a los enfermos. Jesús les dijo, no lleven nada para el viaje, no lleven bastón ni mochila, ni comida ni dinero, tampoco lleven ropa de más. Cuando lleguen a una casa, quédense a vivir allí hasta que se vayan del lugar. Si en alguna parte no quieren recibirlos, cuando salgan de allí, sacúdanse el polvo de los pies en señal de rechazo. Los discípulos salieron y fueron por todos los pueblos de la región, anunciando las buenas noticias y sanando a los enfermos. ¿Qué dos cosas le da Dios a estos discípulos para que vayan a hablar de Él a los demás? A ver quién lo encuentra. Dos cosas les da Él. Excelente. ¿Quién lo dijo? Excelente, hermana. Muy bien. Estamos yendo bien con usted, hermana. Ya es la segunda vez. Poder y autoridad. Poder y autoridad para hacer milagros. Poder y autoridad para sacar demonios. Poder y autoridad para poder, ¿qué cosa? Transformar vidas. El gran problema de nosotros como cristianos hoy es que queremos tener comodidades para hacer la obra misionera. Decimos, no tenemos la fe de Jesús, no tenemos tal material, no tenemos el combustible, no tenemos... Siempre estamos con el no. Pero cuando nosotros vemos el ejemplo de Jesús, Jesús le dice, vayan como están. ¿Saben? Es algo interesante. Estamos en una reunión hace casi un año atrás. Estamos reunidos con el presidente de nuestra unión. Y el pastor, preocupado por la iglesia, dice, no sabemos cómo hacer para hacer que los hermanos salgan a hacer la obra misionera. Hermanos, es difícil que yo pueda dar algo que me... Es imposible hablar de Jesús si yo no vivo con Jesús. Es imposible que pueda llevar a las personas a que caminen con Cristo si yo no estoy caminando con Cristo. Necesito conocerlo a Él, necesito vivir con Él para poder hablar de Cristo a los demás. ¿Qué tenían los discípulos? Tenían poder y autoridad. ¿Por qué razón? Porque ellos caminaron con Cristo, comieron con Cristo, durmieron con Cristo, escucharon a Cristo. Ellos quedaron tan admirados que cuando tú vas a Lucas capítulo 11, ellos se quedan impresionados y dicen, Señor, hay algo que nos está faltando. Enséñanos a orar. Escuchamos tu oración y tu oración nos deja deslumbrados, Señor. Nosotros estamos haciendo esa oración de para mí, queremos las bendiciones apenas para mí. Pero tú no oras de esa manera, Señor, enséñanos a orar. Nosotros nos damos cuenta, Señor, que cuando tú predicas como un escrito está. Se nota que no viene de ti. Es el Espíritu Santo trabajando en ti, es el poder divino trabajando en ti, es el Padre trabajando en ti.
Los discípulos salen y ellos comienzan a ver ahora lo que el Espíritu Santo hace en la vida de ellos. Y comienzan a hacer grandes milagros. Y es transformador lo que nosotros vemos. Cuando vamos al capítulo 10 pasa lo mismo. Pero quiero que leas ahora Lucas capítulo 9, versículo 10. ¿Qué sucede cuando ellos llegan nuevamente a encontrarse con Jesús? ¿Qué pasa si lo toco? Tu ojo te borde. Estamos grabando para el canal. Lucas 9:10. Puedes grabar ahí tu hermano. ¿Qué pasa si lo toco en las chispas? Te quema. ¿Y te mueres? No. ¿Pero no te duele? Sí. Así duele. Yo siempre le lanzaba piedras así, Es ¿no? interesante lo que pasa con los discípulos. Ellos, después de haber regresado de la misión Me que lo les voy a había tirar a la dado, piedra. No se tires. encuentran con Jesús. ¿Y qué hace Jesús? No tires piedras. Se retira a solas, podría decir, para que usted lo entienda mejor. Se retira a solas con sus discípulos. ¿Y qué hacen los discípulos ahora con él? ¿Cuál es la palabra? ¿Qué hacen ellos con Jesús? No tiren, no tiren. No tiren. ¿Qué palabra destacas en este versículo? Pues lo voy a lanzar. Cuentan. No, ojos marrones, no tires. ¿Cuentan a quién? ¿Los amigos? Cuentan a Jesús. Si nosotros comenzaríamos a hacer aquello que el Señor nos muestra, sería transformador. Si iríamos en el nombre de Jesús, veríamos grandes milagros. Y si no haríamos gala de lo que estamos haciendo, no estaríamos tomándonos fotos para mostrar a los amigos que estamos haciendo la obra misionera, sino que apenas volveríamos a contarle a Jesús lo que Él está haciendo. Pero traemos palitos. Para regresar palitos. El problema que muchas veces nosotros queremos que los demás lo vean. El gran problema es que nosotros queremos mostrarnos hacia los demás. Pero no nos damos cuenta que la obra no es del ser humano, es la obra hecha por el poder del Espíritu Santo. A medida que Pasamos a la nosotros zona- permitamos que el Espíritu Santo Y haga, al nivel 9. seremos transformados a ser semejantes a La Jesús. salsa de cerca. Seremos más humildes, seremos transformados por Él. Lo más interesante es lo que dice en el capítulo 10 ahora. Vamos a voltear. Yo conseguí una piedra. Yo no. Capítulo 10. Yo ya no. Yo, bueno. Pero primero hay que buscar esto. Pero darle al Alguien lo tiene ahí el capítulo 10, del 1 al 4 nuevamente. ¿Alguien me puede ayudar? Después de esto el Señor designó a otros 70 que envió de 2 en 2 delante de él a toda ciudad y lugar a donde él había ido. Y les dijo, a la verdad, la mies es mucha y los obreros pocos. Rueguen al Señor de la mies que envíe obreros a su mies. Vayan, los envió como corderos en medio de lobos. No lleven bolsa, ni alforja, ni calzado, y a nadie saluden. Miren qué interesante. Nuevamente, ellos son mandados de la misma manera. Los manda sin nada y ellos van obedientes. Van a cumplir la voluntad de Dios. Miren el resultado de lo que sucede. Vamos a ver ahora Lucas 10 del versículo 17 al 20. ¿Alguien lo puede leer? Hay que hacer nuestra. Esto es aterrarlo Lucas con la 10, piedra. 17 al 20. Bonita. Aterrarlo. Gracias. Papá, pero ¿cómo lo puedes lavar así viendo Los así 70 volvieron abajo? con gozo, Es diciendo, una Señor, cámara especial. hasta los Yo investigué porque acá tiene una cámara para ver. Ya, ahí está. veía Satanás que caía del cielo como un rayo. Les doy poder de pisar serpientes, escorpiones y toda fuerza del enemigo. Yo dejo. Nada Voy a poner eso. No, ese es el tío, ese es el tío. Ese es el tío, Trae el palo. Yo, ven. el nombre Que aquí vas a hacer está escrito en el cielo. Mira qué lindo. Pero tú ves Esta parte prender es la con que eso. más nos llama la atención, hermanos. Es una piedra que podía El Señor nos manda para que nosotros seamos salvos, necesitamos compartir a Cristo. Es una gran necesidad compartirlo a Él. A medida que tú compartas a Dios, vas a vivificar tu cristianismo. A medida que tú lleves a una persona a Cristo, vas a crecer espiritualmente. Pero nada de eso debería llevarte a orgullo,
o a creerte mejor que los demás. Debería llevarte a humildad. Porque Jesús dice, no te regocijes con los milagros o las cosas que tú ves ahí. Dice así, es mejor que tu nombre esté escrito, ¿dónde dice? Pues mira, lo voy a poner el rollo. En el libro de la vida. No se roban esta porque es de mi Asegúrate papá. cada Ya dame la día otra. que tu nombre esté escrito en el libro de la vida. Eso es lo más importante. Cada día, al terminar el día, haz un análisis. Ahora que vas a regresar a tu cuarto, al espacio donde vas a estar solo, haz una oración. Pasa tiempo con el Señor. Habla con Él. Cuéntale a Él lo que pasaste durante el día, las enseñanzas que aprendiste, las lecciones que le pides a Él ahora que cambien tu corazón porque de repente necesita pasar por Ya, ojos marrones. Pídele a Él, Señor, ¿sabes qué? Me doy cuenta que en estos puntos he estado caminando mal. Me he dado cuenta, Señor, que mientras era sábado he tenido actitudes, he actuado, Señor, de manera incorrecta. En lugar de haber estado en tu presencia, Señor, permanecido en tu presencia, yo estuve haciendo de repente cosas que no son agradables para ti. Pídele perdón por las cosas que has hecho de manera voluntaria o involuntariamente por estar en un lugar diferente. Y pídele a Él que aún mantenga tu nombre escrito en el libro de la vida. Pídele a Él que pueda ser útil para Él también. Necesitamos velar, orar y trabajar. Que Dios pueda bendecirlos en esta nueva semana que estamos iniciando y que al iniciar sigas caminando constantemente con el Señor. Mañana vamos a tener una vigilia para quien desee. Nadie está obligado por si acaso a participar. Vamos a hacerlo junto con nuestros hermanos que vienen del grupo IT. Vamos a comenzar a las 1:30 de la mañana. Si tú quieres ir más tarde, no hay ningún problema, hermano. Levántate a la hora que te parezca mejor. Nadie está siendo obligado. Tú viniste acá a descansar. Dentro de la programación se colocó para que la vigilia comenzase a las 3 de la mañana. Pero mira, Pero que aprovechando que como están lo con nosotros, pones si ellos quieren comenzar a las 1:30 de la mañana, vamos a comenzar a las 1:30 de la mañana. Entonces para eso necesitas descansar temprano. Ahora, si es que no tienes disposición para hacer la vigilia, no te preocupes. No por eso vas a perder la vida eterna, así que quédate tranquilo. Así que quédate tranquilo, si es mejor para ti que descanses esta noche, descansa con total tranquilidad. Pero si en el corazón sientes la necesidad de permanecer más tiempo con el Señor, aquí está la invitación. Puedes venir a la hora que mejor te parezca. A la hora que de repente tienes la costumbre de levantarte, no sé, 3, 4 de la mañana. A las 5 probablemente, 5:30 debemos estar terminando la vigilia. Así que va a ser un momento especial para la oración. ¿Ok? Vamos a hacer la última oración. un tenedor. Pero lo encontramos. Cochinata, cochinata. Ojos marrones. Yo, ven. Vamos a despedir sábado, ¿eh? Yo. Anda con mamá. Los torces y las chispas. Mira, le bromeaste. Jesús en comunión.
Papá, Le pedimos a ven. nuestro hermano primera anciana de la iglesia que por favor nos dirija una oración. Mira, lleva un palito. Oremos al Padre. Tiene una buena punta. Gracias te damos, oh Padre, por habernos traído hasta aquí, haber aprendido de tu palabra, pasar momentos muy importantes para nuestra vida contigo, Padre Santo. Oh Señor, suplicamos tu Santo Espíritu, nos sigue guiando, nos sigue acompañando, dirigiendo nuestras vidas, Padre Santo. Ayúdanos, Señor, en nuestras diarias luchas. Dije siempre, Señor, a nuestra iglesia, que a pesar de sus imperfecciones, nuestras imperfecciones, Señor, necesitamos mucho de ti, oh Padre Santo. Que cada uno de los presentes que está aquí, Señor, tú derramas tu bendición, Señor, en sus hogares. Que este día sea un día especial, muy recordado, como experiencia, Señor, de cada uno. Oh Padre Santo, gracias por este sábado maravilloso y por este nuevo empezar de una semana más. Tomados de tu brazo poderoso, siempre, Señor, contigo, seremos siempre más que vencedores. Ayúdanos, Señor, en ello. Señor, a perseverar siempre, en todo momento, Padre Santo. Te lo pedimos, Señor, en el precioso nombre de nuestro Cristo Jesús. Amén, Señor. Papá, ¿ya terminó? Bueno, amiguitos, solamente algunas indicaciones, ¿ya? Como los que de repente tienen, ya se han regadito, no, pero